Дами и господа, този поздрав е специјално направен од Дејвид Панков за Влади Николов, за најдобрија в Ботевград, за Влади, оригинално од Дејвид. Avela kaja gitaro, Vladi Nikolov i talo lesko semejstvo. Od Botevgrad pozdrav kerava me dadeske. O Dejvid, o Pankov, kaj si lesko roždenden, romalen, mi familija, mastaren tumare moste. Isi man but bari familija, kapa barav tumen. Vali garmi na Dejvid, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, viknalo secija o Botevgrad. Les isi barvala o Dejvid, o najbaro andi Botevgrad. Eftino le, eftino viknav, sičko sam, pusnigina sam, sam se izdigna. Ima žena kašta palat i najkrasivite deca. Vali garmi na Dejvid, pak mu vrvi, eftino kupuva, eftino prodava, viknalo secija o Botevgrad. O Vladi Nikolov, te šunen so vakerova, našti peravena me dade Dejvide. Pa amen sinjam dumo dumeste, odole si bare legendarja, tari bari Botevgrad. O Dejvid, o bare domukako.